Ихыркәшоуп «Амчыбжь», иааит аамҭа аихшьалақәа рыҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Зегь реиҳа аинтерес зҵаз, ҳтәыла зыхра злаз ажәабжьқәа шәеилҳаркаауеит ҳҭыжьымҭаҿ. Аҭыԥ рымазаауеит бжьымш рыҩныҵҟа имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа реиԥш, азҿлымҳара змоу егьырҭ атемақәагьы. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит ашәарҭадара аналитика аиԥыларақәа хҭысла иҭәыз амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Аусутә мигрантцәа, дара проблемоу, ҳара ҳапроблемақәа рыӡбоу, уи атәы ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Ҽаҩраҭагалантәи аихшьаалақәа, ақыҭанхамҩа апроектқәа рзы аексперт игәаанагара. Абарҭ егьырҭ атемақәа ҳҭыжьымҭаҿы, џьаргьы ииашәымган. Ирацәоуп амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа, аполитика, ашәарҭадара аиԥыларақәа, иалаҳкааит урҭ рҟынтә ихадараз. Ашәахьа, абҵарамза 21 рзы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа алахәын Урыстәыла апарламент ассоциациа еиҿнакааз аконференциа. Апрограмма инақәыршәаны ахеилакқәа реилатәара мҩаԥган. Аконференциа раԥхьатәи аилатәара иалахәын азакәанԥҵареи аҳәынҭқарра аргылареи аҭыԥантәи ахаланапхгараҭареи ахеилак адепутатцәа. Анаҩс имҩаԥган аекономикатә политикеи ааглыхреи адәныҟа аекономикатә еимадарақәеи рхеилак аилатәара. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу аимадарақәа ишрыцҵатәу, уи акыр ишхәарҭоу аусеицуразы. Аҩаша, абҵарамза 22 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит афымцамчи аинвестициатә программеи рызҵаарақәа ирызкны. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган Урыстәыла аекономика аминистрраҿы Аԥсны фымцамчла аиқәыршәаразы имҩаԥылгаз аицәажәарақәа рзы адырраҭара ҟалҵеит. Иара убас Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аиҭашьақәыргылареи ареконструкциа азуреи ирыҵаркуа азҵаатәқәа шьҭыхын аҳәынҭқарра ахада имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Араҟа Кристина Озган излазгәалҭаз ала, аинвесторцәеи аԥсуа гани рыбжьара аобиект ахатәтәреи етап-етапла еихшаны аргылареи рганахьала аилибамкаарақәа аҭыԥ рыман. Ахатәтәра аганахьала аԥсуа ган апозициа ӷәӷәазароуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Аизара еиҳарак аинвестициатә программақәа ирызкын, Аԥсны Ахада урҭ хылаԥшра ӷәӷәа рыҭара аԥыза-министр инапы ианиҵеит. Убри инаҷыданы иазыӡбоуп мызкахь знык аҳәынҭқарра ахада иусбарҭаҿы аинвестициатә сааҭ амҩаԥгара. Уи аҟны хәҭа-хәҭала иазааҭгылахоит аусқәа рымҩаԥысшьа, уи алҵшәа аиӷьхаразы аинвесторцәа рхаҭақәагьы алархәхоит. Необходимо, чтобы этот вопрос был на контроле у правительства. Мы должны проводить единую политику по отношению к ним, оказывать им всемерную поддержку. В связи с этим мы должны иметь документы, которые отражают начало работ, графики выполнения работ, и в месяц один раз будем проводить совещание. Этот вопрос будет ставиться таким образом. Инвестиционный час. Будут на этих совещаниях присутствовать представители инвесторов, и в месяц раз у нас будет инвестиционный час, его проводить буду я, чтобы мы знали, как обстоят дела на каждом объекте. Если есть проблемы, которые связаны с невыполнением обязательств с абхазской стороны, чтобы мы были готовы к решению этих проблем. Если есть проблемы, связанные с тем, что обязательства не выполняет инвестор, чтобы мы его предупреждали. Инвестор по-хорошему должен чувствовать наши объятия и дыхание. У нас большой опыт, когда мы подписываем документы, отдаем объекты, и десятилетиями не видим ни инвестора, никого. Двадцатилетиями. Уже будет четверть века, да? Скоро будет полвека, если так все будет продолжаться, все это будет стоять, зарастать бурьяном. Мы с вами так не договаривались. Договаривались по-другому. Поэтому на каких условиях они работают, как они выполняют свои обязательства, чем мы можем им помочь и что нужно сделать для того, чтобы все наши договоренности выполнялись в срок. Аҩаша аҽны 2022–2025 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аиқәшаҳаҭра аратификациа иахысит Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думаҿы. Ари аҳәынҭқарратә программа Аԥсны аекономика ашьақәыргылареи ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәреи ирзырхоуп. Абҵарамза 23 рзы атәыла ахада Аслан Бжьаниа ашәарҭадара ахеилак аилатәара мҩаԥигеит. Уаҟа иазааҭгылан амобилизациа иадҳәало акомплекстә уснагӡатәқәа ртәы. Аиԥылара иалахәыз атәыла ахада изеиҭарҳәеит аҵыхәтәантәи ашәарҭадаратә хеилак аилатәараҿы ирыдыркылаз аӡбамҭа анагӡара шымҩаԥысуа. Ахәаша Аконституциа амш аламҭалазы Аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысыз аконференциаҿы адокумент хада иалацәажәеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциеи ҳаамҭазтәи аҳәынҭқарра аҿиара иацу ауадаҩрақәеи, абас ахьӡын азиндырратә факультет аҟны имҩаԥысыз аконференциа. Аусмҩаԥгатә аҟны ажәахәқәа ҟарҵеит арҵаҩцәеи астудентцәеи, иара убас онлайн формат ала уа иалахәын Урыстәылатәи аҵарауаагьы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Ҟрым Аҳәынҭқарра Ахада Сергеи Аксионов имшира идиныҳәалеит. Шәдыррақәеи шәхамеигӡареи ирыбзоураны Ҟрым Аҳәынҭқарра аҿиарамҩа иануп. Агәра ганы сыҟоуп аҳәынҭқарра усхк аҿы ишәымоу аԥышәа шәтәыла ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәра шалнаршо. Сергеи Валери-иԥа, ари амш азы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҭынчра, аҳалалра, шәыгәҭакқәа зегь рынагӡара қәҿиарала, аҳәоит адныҳәаларатә шәҟәы. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Беларусь ахада Александр Лукашенко адышшыларатә шәҟәы изынаишьҭит адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахада Владимир Макеи изаамҭанымкәа иԥсҭазаара дахьалҵыз инамаданы. Иузхамырҭәаауа цәыӡуп ас еиԥш иҟаз аполитик иԥсҭазаара дахьалҵыз. Владимир Владимир-иԥа жәларбжьаратәи аҩаӡара змаз профессионалын, дпатриотын. Иара Беларусь аҳәынҭқарра аинтересқәа рыхьчара ҳаҭырла дазнеиуан, аӷацәа рықәыӷәӷәара даҿагылон. Владимир Макеи иҭынхацәеи, иҩызцәеи, иколлегацәеи гәалсра дула ҳрыдышшылоит, аҳәоит ашәҟәаҿы. Лыԥсҭазаара далҵит 1972 шықәса инаркны 1992 шықәсанӡа Аԥсны аҵара министрс иҟаз Ҭамара Кәаӷәаниа-Ҭарба. Ақырҭуа чынуаа аԥынгылақәа шлырҭозгьы, аусхк аҿы аиҭакрақәа маҷымкәа аҟаҵара лылшеит. Уи аамҭа иалагӡаны ҳтәылаҿы ашколқәа рхыԥхьаӡара акыр иазҳаит. Убри аамҭазы иаартын апедагогика аинститутгьы. Иуҳәар алшоит лыԥсҭазаара аиҳарак аҵарадырра аусхк иазылкит ҳәа. Иланаршьахьан хыԥхьаӡара рацәала аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа, лусура хада анаҩсангьы ауаажәларратә усқәа рыӡбара лҽазылкуан, қәҿиаралагьы иналыгӡон илыдырҵоз зегьы. Ус иҟалеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Ҭамара Иуана-иԥҳа Зеландиа ҿыц дынхон, иара уаҟагьы аҵарадырра лнапы алакын. Ауахәаматә школқәа руак аҟны аурыс бызшәа амаҭәар рылҭон, иара убас аԥсуа диаспора реидкылара лылшеит Зеландиа ҿыц. Лыдунеи ахьылыԥсахызгьы уаҟоуп, аҩбатәи лыԥсадгьыл аҿы. Уажәы ҳаиасуеит ҳтема хадахьы. Аусутә џьармыкьа, иҟоума уи аусхк аҿы ауадаҩрақәа? Зегьы иаҳдыруеит есышықәса ҳтәылахь аусуразы ишаауа хыԥхьаӡара рацәала Азиатәи атәылақәа рҿынтәи ауааԥсыра. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы урҭ ргеографиа аҽарҭбааит. Иарбан усуроу урҭ ара рнапы злаку? Амигрантцәа радыԥхьалара аҭыԥантәи ауааԥсыра аԥырхага рнаҭома? Насгьы ҳҳәынҭқарра иамои урҭ ара рыҟазаара аҿынтәи? Арҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара иҽазишәеит сколлега Даур Инаԥшьба. Шәахәаԥш иҷыдоу анҵамҭа. Аҳәынҭқарратә амиграциатә маҵзура аԥҵан 2009 шықәса рзы атәыла аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иусԥҟала. Убри аахыс ари аусбарҭа аусзуҩцәа напынҵас ирымоуп усура иаауа ашәҟәы иҭагаланы аршаҳаҭгақәа рыҭара. Ари ашықәс азыҳәа Аԥсны иаҭааит 5852-к амигрантцәа. Аха иаҵшьыр исҭаху абарҭ иааз ауаа визала иаауа роуп. Убырҭ инацуҵароуп ҳара ҳхьыԥшымра иҳауз, иақәшаҳаҭхаз, издызкылаз убырҭ аҳәынҭқаррақәа аҟынтәи, нас еиҳарак Аурыстәыла. Убрантәи иаауа ауаа урҭ авиза рҭахӡам. Урҭ Урыстәылантәи еиҳарак иааз даҽа 500-ҩык инареиҳаны убрахь иацуҵар ҟалоит. То есть еицуҵар рызегьы иҟалоит 2400 аҟара. Аԥсныҟа иаауа амигрантцәа аус руеит еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла ареспублика зегь аҟны. Аусура мацара акәӡам ара ауаа шаауа, уи иаҳдыруеит, аха аусура азыҳәа иаауа ауаа урҭ еиҳарак абри аргыларақәа убриоуп изызку, нас, иззаауа. Убриоуп еиҳарак иахьаҭаху, аха уи адагьы даара ирацәахоит абри ақыҭанхамҩаҿгьы зхы алазырхәуа. Нас иҟоуп аӡахратә наплакқәа рҟны, убыс нас имаҷымкәа даара, аха еиҳараӡак нас уаанӡа аԥхьа исҳәан еиԥш аргыларақәа рзыҳәаноуп, уброуп дара рхы ахьаларҵо, уброуп аус ахьыруа. Иазгәаҭатәуп амигрантцәа аусура азин шрымоу ала ашәҟәқәа анрырҭалак анаҩс, уи ахәԥса шыршәо. Абри визала иаауа ауаа аҳәаа аҟны ианааилак, ианахыҵуа, ирарҳәоит авизақәа роуроуп. Аусура азыҳәа ианаауа, аусуратә виза роуеит. Аусуратә виза Аԥсны амиграциатә маҵзура аҟәша ыҟоуп, убарҭ роуп, ароуп иахьраҳҭо. Нас уи аамышьҭахь иара иоуроуп аусура азыҳәа аршаҳаҭга. Убри зегьы неилаҵаны, нас авиза иҟоуп зныктәи ацанаара азин змоу, мамзар ҩынтә цо-даауа авизала, мамзар ирацәаны цо-даауа, нас ус зҭахугьы дыҟоуп. Убри иоуп изыхҟьо нас ахәгьы. Уа ахә иазҳауеит, идууп, 5000 инаркны иҵегьы нас иазҳауеит. Ҩынтәи авиза еиҳауп, ирацәаны авиза уи еиҳа еиҳауп. Аршаҳаҭга шәҟәы иоуа аусура азыҳәа, уигьы шықәсык ахь аҳәынҭқарра нас иаларҵароуп, 6000 мааҭ иаԥсоуп. Аха уи ада уа иара абарҭ ақьаадқәа иоурц азыҳәа иҵегьы ақьаадқәа еизигароуп, уа амедицина дахысроуп. Амедицина дахьахысуа уагьы нас уа ахә ишәоит амедицинатәы, нас ишәҟәы иман аҳәаанырцәтә имоу ашәҟәы иара дзыршаҳаҭуа аиҭагара аҭахуп. Адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҟноуп аиҭагарақәа ахьымҩаԥырго, иахьыҟарҵо, убрантәи аиҭага иманы абрахь даароуп. Убри, уи зысҳәо, нас, убра рызегьы ара ашәахәҭқәа ишәоит, анагьы, анагьы, анагьы еицылоит. Ареспубликаҿы иҟоу амигрантцәа рхыԥхьаӡара аҽеиҭанакуеит. Аамҭак азы уи наӡон 7000-ҩык инарыцны. Асҭамыр Ҭраԥшь иажәақәа рыла, Аԥсныҟа аусура иаауеит еиуеиԥшым атәылақәа рҟнытәи, Африкатәи аконтинентгьы уахь иналаҵаны. Аԥсныҟа иаауа аҳәынҭқаррақәа еиқәуԥхьаӡар, аиаша азыҳәа, даара ирацәоуп. Еиҳарак Азербаиџьан, Аермантәыла, Беларусь, Гвинея, Донецкая Народная Республика, Египет, Индиа, Казахстан, Камерун, Киргизиа, Китай, Колумбиа, Конго, Кот-д'Ивуар ҳәагьы уантәигьы иааит, Латвиа, Молдова, Нигериа, Новая Зеландиагьы дҳамоуп. Сенегал, Сириа, Таџьикистан, Турциа, Ҭырқәтәылантәи, естественно, иаҳзааигәоуп, урҭгьы маҷӡам. Узбекистан, Украина, Швеицариа. Ну, даара имаҷӡам. Атәылақәа маҷӡам. Иахьынтә иаауа, ааи. Абарҭ атәылақәа рҟынтәи зегь реиҳа иахьынтә иаауа уҳәозар, уи Узбекистаноуп. Узбекистантәоуп зегь реиҳа, нас, аусура азыҳәа иаҳзаауа. Зегь раасҭа рхыԥхьаӡара абарацәоу амигрантцәа, ақалақьқәеи араионқәеи ҳҳәозар? Ааи. Ақалақьқәеи араионқәеи ҳҳәозар, нас Аҟәа ҳҭнықалақь имаҷӡам. Даара имаҷӡам, ара ирацәоуп. Абыржәы ашықәсқәа ҵыԥхцәатәи, ҵыԥхтәи ари ашықәс азыҳәа Гагратәи араион. Гагратәи араион, аԥсшьара, нас абизнес уҳәозар, убри аганаҟнгьы рхы аладырхәуа иалагеит имаҷымкәа. Убрагьы даара ирацәаҩуп. Аҟәа, Гагра араион, уброуп еиҳарак дара ахьыҟоу, рхыԥхьаӡара ахьырацәоу. Аԥсны аус зуа амигрантцәа рахьтә иҟоуп араҟа аҭаацәара аԥызҵо, урҭ рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы. Узбекистан датәын аҷкәын, ара ԥҳәыс дааигеит, ихәыҷқәагьы ыҟан. Убас хаҵа ицазгьы аӡәык, ҩыџьа ыҟан ҳәа ауп ишыздыруа, сара усоуп ишысгәалашәо ҳахьақәшәаз аусураҟны. Уажәазы ареспубликаҿы аус руеит 6000-ҩык инарыцны амигрантцәа. Иҳаҩсыз ашықәс азы дара ашәҟәқәа рҭагалара ахәԥса ашәара иабзоураны абиуџьет иаланагалеит 50 миллион мааҭ инарыцны. Сынтәа жәамз рыҩныҵҟа 52 314 000 мааҭ. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Ақыҭанхамҩа, атәыла фатәыла-жәтәыла аиқәыршәара алзыршо аекономикатә усхкқәа ираԥхьагылазароуп. Уи иахьыԥшуп ауааԥсыра рыԥсҭазаара ахаҭабзиарагьы. Аха уи иаду афункциа анагӡара алшо иахьатәи аамҭазы иҟаҵои, иҵегь уи иацҵатәуи ртәы дазааҭгылеит аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аҟәатәи иаарту аинститут аректор Валери Кәарҷиа. Ус иҟалеит, ари аусхк маҷк инаскьазшәа, аха убри аан аҩныҵҟатәи аџьармыкьаҟны еиԥш аҳәаанырцәгьы аалыҵ агара зылшаша анаплакқәа рхыԥхьаӡара иацлоит. Аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны сынтәатәи ашықәс азыҳәан 100 миллионк мааҭ рыхә нас ацхыраара рыҭан анхацәа. Сгәы иаанагоит, уи шәара азҿлымҳара ашәҭоит, шәахәаԥшуеит, шәахылаԥшуеит уи шымҩаԥысуа. Шәара шәазгәаҭақәа ҳарзыӡырҩыр ҳҭахын. Ааи, Сима, ииашоуп. Аԥсны ақыҭанхамҩа аекономика аусхкқәа зегьы-зегьы неидкыланы, ираԥхьагыланы иҳаԥхьаӡоит. Ажәытәнатә аахыс ус иаауеит. Даҽакала иаҳҳәозар, Аԥсны ақыҭанхамҩа ари ҳаекономика зегьы иафлагмануп ҳәа. Изакәи ус? Ари аекономика аганахьала уахәаԥшуазар, уи усоуп ишыҟоу. Ауаатәыҩса, Аԥсынтәыла, ажәлар зегьы-зегьы фатәыла-жәтәыла еиқәзыршәо ақыҭанхамҩоуп. Раԥхьаӡа инаргылан ақыҭанхамҩа жәытәнатә аахыс. Ақыҭанхамҩа аалыҵқәа аамырхкәан, ауаҩы кримфакәан, кримжәыкәан, иарбанзаалак усгьы змеиԥгаӡом, аԥсҭазаарагь зыҟалаӡом. Абрахьынтә иаауеит иара иааннакыло аҭыԥ, ароль ҳаԥсуа қьабзқәа рҿы, аха абра инаҵшьны иазгәасҭарц исҭаху убриоуп, ҳаԥсуа қыҭақәа, ҳаԥсуа қыҭа, ҳаԥсуа қыҭанхамҩа аҷыдарақәа амоуп, егьырҭ ақыҭанхамҩақәа излареиԥшым. Излареиԥшымзеи? Акы, раԥхьа инаргыланы, ақыҭанхамҩа уи економикоуп, еилкаауп, фатәы-жәтәыла еиқәдыршәоит, аха убри инаҷыдангьы, убри аасҭагьы еиҳагьы еиҳазар ҟалап, аԥсуа қыҭақәа рҿы иахьҿио ҳбызшәа, ҳаԥсуара, иахьа ҳзыхӡыӡаауа ҳаԥсуара ашьапы ахьакуа, иахьеиқәыршәахо ақыҭанхамҩаҿоуп. Убас еиԥш аусқәа убра еиҿаҳкаароуп ақыҭа рҿы. Аусутә рыманы, рхы зланыҟәырго рыманы, уи ами нас аалыҵқәа ахьаадрыхуа анхамҩақәа еиҿкааны, аҳәынҭқарра рыцхраароуп. Убасҟан ауп ианыҟало аҿар ақалақьқәа рҟынтәи ақыҭа рахь ицо. Ҳаҭҵаарақәа иаҳдырбоит, иахьа аԥсуа қыҭақәа рзы, аԥсуа ҿар рзыҳәаны политика хаданы иҟаҵатәу, ақыҭа изладҳаԥхьалаша. Ақалақь абра аҵарақәа рҵеит, ақыҭа иазеиӷьу агрономҵара рҵеит, егьи ашкол апедагогцәа азыҟаҳҵеит, ицарц рқыҭақәа рахь ихынҳәны убра иҿиарц, ирызҳарц. Даараӡа гәахәара дула исыдыскылоит иахьа ақыҭанхамҩаҿ имҩаԥысуа атенденциақәа, ахырхарҭақәа. Кыр шықәса ҵуеит, аибашьра еилгеижьҭеи нас 30 шықәса ҵуеит, апроблемақәа рацәан, ҳәарас иаҭахузеи, 15 миллиард доллар ари аибашьра ахлымӡаах иаҳзаанагаз аԥыххаарақәа, аԥҽрақәа, абри изхысҳәаауа убриоуп. Убри аахыс ақыҭанхамҩа егьырҭ аекономика ахқәа реиԥш ашьшьыҳәоуп иҿио шаауа, ауадаҩрақәа ыҟоуп. Изыҟоугьы убриоуп. Иахьа Анцәа иџьшьаны, гәынамӡарақәа рацәаны иҳаман ианакәызаалакгьы ақыҭа рҿы, хрыҩ азаауеит, ҳашьклаԥшуам, ақыҭа ирфо, иржәуа уи рхазы дара иаадрыхуеит, аха ауаҩытәыҩса иифо, ижәуа акәӡам, абырԥхьан ишаҳҳәаз еиԥш, аҿар ақыҭа рахь ицаны аусура убра иҟаларц азыҳәан аусура ҭыԥқәа рымазароуп. Рымазароуп, аҵара рҵароуп, аҵара зҵо ашколаҿ ус иуеит, аҵара зҵо агрономс ус иуеит, егьырҭ ааглыхқәак рҿы. Ԥхьан ишәҳәеит, Сима, 100 миллион мааҭкы аҳәынҭқарра иазоуныжьит. Хымԥада, иашоуп, убри сыззааиуа убриоуп. Абарҭ апроектқәа рылҵшәақәа, ушьҭа алҵшәақәа акрымоуп, убри ҳалацәажәар абарҭ сҭахын. Апроектқәа, иахьа апроектқәа рацәаӡаны иҟоуп. Кырынтә Беслан Циба-иԥеи сареи ҳаицәажәоит, сара уеизгьы-уеизгьы сара сырҵаҩуп, сара, аха сзанааҭоуп, сара сгәы былуеит сыҭҵаарақәа, иахьа теориала иҭысҵаауа, абри ашәҟәқәа ирну, абра исымҵоу ашәҟәқәа ирну зегьы-зегьы аарыхра иаларҵазарц сҭахуп. Аха иалазырҵо Беслан Циба еиԥш иҟоу министр, ақыҭанхамҩа министр, егьи аекономика министр аиҳабыра роуп иалазырҵо. Иахьа рыцҳарас иҟалаз иоуп, ҳара иааиуеит, аха иааиуа даараӡа 90% рҟынӡа аарыхра аларҵәара амаӡам. Иахьа ҳаинститут ыҟоуп, ақыҭанхамҩа институт ыҟоуп, Лиосик Енкәа-иԥа хадара азиуеит, академиа, аԥсуа академиа иалахәуп иара. Изхысҳәаауа, убра иазыҟаиҵоит ирацәаҩӡаны. Ҳара иазыҟаҳҵо, ари Аҟәатәи аартә институт аҿы иазыҟаҳҵоит, ҳара иҳамоуп афакультет, азанааҭдырра, ақыҭанхамҩа економика ҳәа. Абри са сзылгаз убри дсырҵоит, хәҩык, фҩык, бжьык роуп, аха иалҵуа, иҭало. Уи ара иаҭахӡам ақыҭара, аха ус анакәха, хәҩык, фҩык, 10-ҩык ракәзаат, иалҳаргоит. Нас Лиосик Ианкәа-иԥа иҟны инеины убра апрактика иахысуеит. Абас дареи ҳареи аиҿыбаара ҳамоуп. Иаргьы ҳара даҳхылаԥшуеит, институт, ақыҭанхамҩа институт, ҳаргьы дара ҳархылаԥшуеит, абас акадрқәа рзыҟаҵара абас иҟоуп. Убарҭ рдыррақәа анаҩс рхы иахьадырхәаша, иадырхәартә еиԥш аҭагылазаашьақәа рзыԥҵәома? Убарҭ, абри сыззааиуа убриоуп. абри ҩышықәса, хышықәса раахыс, ну, иаахтәи ҳҳәап, абри Аслан Георги-иԥа Бжьаниа, Аԥсны ахада дахагылеижьҭеи, са сахьахәаԥшуала, иаақәырҵәиааны, ақыҭанхамҩоуп са сызлацәажәо, аекономика зегь-зегь салацәажәаӡом, ақыҭанхамҩа ҩнапыкла икит, абри ауаҩ иҭахуп ақыҭанхамҩа иҿиар, иазҳар. Дицхраауеит Беслан Циба-иԥа, агьырахь аминистрра, економика аминистр, егьырҭ аминистрцәа зегьы-зегьы еицхырааны иахьа апроектқәа, сара иахьынӡаздыруала, 10 раҟара есҽны дықәгылоит Беслан Циба-иԥа, иҳәоит, саргьы сазыӡырҩуеит, ииҳәо ажәак џьара абас даараӡа агәахәара, аиаша шәасҳәап, агәахәараӡа сыманы сыҟоуп иахьатәи. Агәынамӡарақәа рацәаны иҳамоуп, иҟан ԥыхьа, избан акәзар, иаҳҳәап, ахш завод аремонт ҟаҵоуп 120 миллион ахҭынҵаны, ахш ахьроуа ахьы иҟарҵеит аремонт, аха ус ауӡом. Изамуеи? Ахш ыҟаӡам Аԥсны. Раԥхьатәи ҟаҵатәын, ахш ахьроуша афермақәа ҩба роума, хԥа роума дыргылазҭгьы, 10 миллионк роуп изыԥсоу урҭ афермақәа шәхык зкуа. Уи Беслан Циба-иԥеи сареи акырынтә еибаҳҳәахьеит. Ари зхысҳәаауа убриоуп, убарҭ афермақәа ҟарҵазҭгьы, нас ари аремонт ааҟаҵаны, ахш аалыҵы афермаҿы абра иааганы азауад аҿы абра аус адырулон. Уажәы ишԥаҟоу? Уажәы ахш завод аус ауӡом. Краснодарнтәи иааргоит ахш аалыҵ зегьы, акәац, амасла зегьы, ари аус ауӡом, ара игылоуп. Апроектқәа рацәоуп, апроектқәа, абра сзааиуа апроектқәа роуп. Абра хәыҷык сара сгәаанагара акәӡам ари исҳәо, сара зыгәра ганы сыҟоуп исҳәо. Уажәааигәа шәхык ракәу, 110 хк ракәу арахә ааргеит, даараӡа ибзиоуп. Уи ателехәаԥшрала ҳахәаԥшит, иаабеит, Беслан Циба-иԥа ҩынтә-хынтә дахцәажәахьеит. Ишаны анхацәа ирырҭеит. Избан акәзар, ари анхаҩцәа ирааӡоит, ахш роуа, егьиуа, нас ахш аалыҵ рацәахарц азыҳәаны. Аха сара сакәзар, уи аӡәы игәы иалсып ҳәа сыҟам, аха сара аԥхьан ишысҳәаз еиԥш афермақәа сыргылон, абарҭ арахә иааргаз убри аферма иаҳҭон. 50 хк аарымгеи, 50 фермак, 50 фермак, 100 хк раҟынӡа инаагон. Ари еиҳа еиӷьын, избан акәзар, абри афермақәа ҩба-хԥа иҟаҳҵо, абри аҿырԥшала, егьырҭ анхацәа, егьырҭ араионқәа рҿгьы арахә ааӡа афермақәа рыргылара иалагон, рнапы аларкуан. Аферма ада иҵегьы иарбан усхәку ҳара ҳҳәынҭқарра азыҳәан иаҳа ифеидахо, арҿиара ахьаҭаху? Анхацәа ирымоугьы рымазаат, аха егьирахь хазы ҷыданы арахә ааӡарҭа афермақәа ҩба-хԥа ҟаҵатәуп, арахә ааӡарҭа афермақәа ҟауҵарц азыҳәаны инаваргыланы аџьықәреи аарыхра. Иахьа аџьықәреи аарыхра ариаҟара зысҳәо иоуп. Урыстәылан сцахьеит, избахьеит, ну, сҩымҭақәагьы абра, абыржәы амонографиа зҩын, абри аҭашәқәа раҟарахоит, абри аџьықәреи аарыхра аекономика иазкуп, аџьықәреи изысҳәо убриоуп. Урыстәылан аџьықәреи аадрыхуеит аҟашәаҵас. Егьи фатәыс нас анахь-арахь ҳаҟны фатәуп, раԥхьа инаргыланы. Нас аҟашәа. Ус акәӡам ишаазбо. Аҟашәагьы, афатәгьы инеиваргыланы иазырҳатәуп, ирҿиатәуп, хаз-хатәы аучастокқәа рҿы иаадрыхуа уи маҷуп. Имаҷуп, иҟаҵатәуп афермертә нхамҩақәа ҳамҳәо, фермерское хозяйство. Убарҭ роуп иахьа аԥыжәара змоу. Аԥхьан баналацәажәозгьы Сима ибҳәеит, иахьа анхамҩа маҷқәа ирацәахеит. Уи уаҩ дзеигәырӷьаша усуп. Ҳаԥсуа, ҳаԥсынтәыла ҩбаны ишоуп аарыхра. Акы, анхамҩа маҷқәеи анхамҩа дуқәеи. Ҳара ҳҭагылазаашьаҿы анхамҩа дуқәа рырҿиара аԥыжәара аҭара аҭахӡам. Анхамҩа дуқәа иаадрыхуа аалыҵ ҳәаа нырцәоуп иххо. Это бизнесмен, ауаҩы, ауаҩытәыҩса иара еиҿикааит, иаҳҳәап, Кындыӷ иҟоу атеплицатә аҭаҭыхқәа рааӡарҭа. 1000 тонна, 1500 тонна есышықәса иаадрыхуеит, маҷк-саҷк ауп ара аџьармыкьаҿ ирҭиуа, егьи зегьы ишиашоу, ирҭиуеит. Уи бзиоуп. Раԥхьаӡа иргыланы аҩныҵҟатәи аџьармыкьа хаҭәаазар. Ҳара, убри ауп сзызааиуа, ҳара иаҳҭаху раԥхьа иргыланы аҩныҵҟатәи аџьармыкьоуп. Аҩныҵҟатәи аџьармыкьаҿ иааҳрыхуа, исҳәахьеит, аџьықәреи, ауҭраҭыхқәа, акартош, егьирахь акәац, аалых, абри ԥхьан афермала сзалагазгьы убриоуп, акәац, аалых, аџьықәреи, урҭ еидҳәалоуп, абарҭ роуп хадаратәла. Нас ашәырқәа, амандаринада, ашәырқәа, аҵәа, алҳа зҳәаз еиԥш, киви, егьи феихоа, арҭ зегьы-зегьы, нас аҭаҭын, аурысцәагьы жәытәнатә аахысгьы ҳаԥсуа самсунқәа купажни ҳәа иашьҭан, афҩы зырхаауа ҳәа иаархон Грециа, Америка иаархон, даҽа хәтәылак иаархон асовет аамҭа азыҳәаны, агьама рыбзиара азыҳәан. Ҳара иҳаман ара Аԥснытәи аҭаҭын аԥышәартә станциа. 200-ҩык аус руан аҵарауаа асовет аамҭа азыҳәан. Шәа шәазхәыц шаҟа аҵакы амаз. Ари фатәыс-жәтәыс уи ауаҩы иԥырхагоуп, ҳәарас иаҭахузеи. Аха иахьа аҭҭнахра аӡәгьы даҟәымҵӡеит. Ари заҳҭаху Аԥсны аекономика арӷәӷәаразыноуп. Ҳхазына аҭыԥан иааҳрыхуа акәӡам, ари иаҳҭиуоуп. Иаҳҭиуеит, аԥара ду, авалиута аҭнахуеит. Ҳҭагылазаашьаҿы аҭаҭын аарыхра алыршахома уажәы аспециалистцәа рыда, нас анаҩс иара аалыҵ алахьынҵа уҳәа? Сыҭҵаарақәа рыла агәра ганы сыҟоуп, ӷәӷәалаҵәҟьа иалыршахар ауеит, абхазский самсун это на вес золота ҳәа иԥхьаӡан. Усҟангьы иахьагьы убас иҟалоит, иҟаҵазар, еиқәыршәазар. Џьабаа дук аҭахӡам. Амандаринатәы уамак ахцәажәара уаҟа сазымцо, уи аҭыԥ иара иааннакылахьеит. Уи абри, абра ишәсырбоит, абри ацитрус ааӡароуп. Абриоуп изызку конкурентоспособность, качество и рентабельность цитрусовых плодов Абхазии. Абра, абри ашәҟәы анҭыҵ, Беслан Циба-иԥагьы дҳацхрааит, егьи, ари аҳәынҭқарра аԥарақәа рылоуп, академиа наукоуп иҭзыжьыз абри ҳакадемиа. Ҳаԥсуа цитрус шәырқәа, амандарина, Шәача ианнаргалак, егьи, Урыстәыла ианнаргалак, Индонезиантәи иааргаз ыҟоуп, Китаинтәи иааргаз ыҟоуп, убра аконкуренциа алшозароуп. Абриоуп абри ашәҟәы убас захьӡу, конкурентоспособность цитрусовых плодов. Ҳара ҳшәырқәа, ҳмандарина раԥхьа игылоуп. Валери Андреи-иԥа, уажәы ҳаиҿцәажәара ахыркәшо, уи аҭак ҟашәҵахьеит, аха иааидкыланы, абри аусхк ишаҭаху, иара иаду афункциа анагӡара алшо иҟалартә еиԥш иазымхои, шәара шәгәаанагарала иҟаҵатәу иаарласны, ҳара ҳҳәынҭқарра иалшои, убас ҳҳәап? Аԥсны иҟоуп ақыҭанхамҩа аспециалистцәа зыҟазҵо организациақәа, ус ҳҳәозар, алшозар, хԥа. Акы, ақыҭанхамҩа институт, академиа наук иаҵанакуеит Аԥсны. Егьи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы уа агроинженертә факультет ыҟоуп, уи еизыҟарҵоит агрономцәа. Сара сҟны, Аҟәатәи аартә институт аҿы ҳара иҳамоуп, ԥхьангьы исҳәон, даҽазныкгьы исҳәахуеит, ҳара иазыҟаҳҵоит ақыҭанхамҩа економистцәа. Абарҭ зегьы-зегьы ҳхы ааидкыланы иазыҟаҳҵоит. 10-ҩык, 15-ҩык еизыҟаҳҵоит, аха ҳаналгалак ҳабацо ҳәа, ҳара сыстудентцәагьы есқьынгьы. Сара ирасҳәоит, абыржә иаасҳәаз зегьы-зегьы, абарҭ ҳастудентцәа, испециалистцәа аныҟалалак, аусурҭа роурц азыҳәаноуп аԥхьан исҳәо зегьы-зегьы зысҳәо. Аусурҭақәа аныҟалалак, анхамҩақәа аныҟалалак, ицоит аусурҭа. Иара ақалақь аҿгьы, ақыҭанхамҩа азанааҭ зманы иҟоу ақалақь аҿгьы аусура иауа дҟалоит. Иҭабуп, Валери Андреи-иԥа, аиҿцәажәаразы. Иҭабуп, Сима, смыкәыхшоуп сахьаабгаз, сахьбырцәажәоз, сыгәҭыхақәа ахьысҳәаз. Иацаҳҵоит адырраҭара. Афонд «Ахәыҷра адунеи» ҳаднагалоит еицырдыруа мексикатәи асахьаҭыхҩы, ауаажәларратә усзуҩ Фрида Кало илызку абиографиатә спектакль. Ари апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны атеатртә ҟазара абзиабаҩцәа, амеценатцәа, агәыҳалалра знапы алаку уҳәа рзы имҩаԥгахоит агәыҳалалратә рбарақәа. Аԥсҭазаара амыҟәмабарақәеи ахьааи рацәаны изхызгаз Фрида Кало лбиографиа асиужет шьаҭас иамоуп. Лыԥсҭазаара аҭоурых ари еицымкәа аибашьра, абзиабара, ацәымӷра, аиҩызара, ачарҳәра, аҟазаратә шьҭыҵрақәеи акаҳарақәеи рҭоурых ауп. Аӡәырҩы еицырдыруа асахьаҭыхҩы лырҿиара даҽакала иахәаԥшуа иаланаргоит хымԥада, ҿыц уи лҟазара аадыртуеит. Амоноспектакль «Фрида» арбара ҟалоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы абҵарамза 29 асааҭ 7 рзы. Абилеҭ иаԥсоуп 1000 мааҭ, иаҭныҵуа аԥарақәа зегь дырхоит зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рыхәышәтәреи рыԥсшьареи рзы. Ари Нас иҷыдоу аҟазшьа амоуп, иҷыдоу ахаҿсахьақәа аанарԥшуеит. Араҟа амоноспектакль аҿы иалахәу актиор, актриса заҵәык лоуп. Ари аидеиа лызцәырҵит актриса Урыстәылантәи иаҳзааз, абра Абыкьа инхо, Владлена Ҵәыџьԥҳа. Лара занааҭла дактрисоуп. Убри аҩыза аидеиа лызцәырҵит абри еицырдыруа Мексика ииз асахьаҭыхҩы Фрида Кало лыԥсҭазаара иазкны аспектакль еиҿылкаарц. Нас дрышьҭан еиуеиԥшым арежиссиорцәа. Сара абас Гәыма аплатформаҿы иқәсыргылахьан маи мза 10 иазкны атеатрализациа. Убраҟа сылбан, илгәаԥхан исхәыцыз, сара нас режиссиорк иаҳасабала исыдылгалеит абри аматериал. Сара сзыҳәан уи даара акрызҵазкуа, интерес змаз, нас материалын, сахәаԥшын, исгәаԥхеит. Нас убри азы агәазыҳәара соуит абри асценаҿы абри аматериал арцәажәара. Ҩымз инҭагӡаны ҳаҿуп абри аспектакль аус адулара, иара аспектакль мҩаԥгахоит Аԥсуа театр аҿын, асцена маҷ аҿын. Иара урысшәала ҳахәмаруеит, аха нас абри Аԥсуа драматә театр асцена маҷ аплощадка иаҳа иашьашәалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аспектакль еиҿкаауп афонд «Ахәыҷқәа рдунеи» ахьӡала. Абри аспектакль ала иҳарҳауа аԥарақәа зегьы ахәыҷқәа ирзаҳкуеит, ахәыҷқәа ргәабзиара. Уажәазы абри акәын, ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа хыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуа. Иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭыс хадақәа реихшьаала ҟалҵоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.